Hai guys, Rizky di sini dan hari ini gua lagi make keyboard mechanical TKL dari Sades yang pakai Cherry MX Blue. Tapi harganya masih di bawah Rp750.000. Inilah Sades Dragon Wolf. Melihat dari boxnya, box Sades Dragon Wolf ini punya skema warna yang sama dengan keyboard Sades lain yang skema warnanya berwarna biru-biru gelap gitu. Di keterangan boxnya sih kelihatan jelas banget kalau Sades memang mau menjual Cherry MX Blue-nya ini. Digedein banget gitu setara sama logo keyboardnya. Nah, tapi logo keyboardnya sendiri masih menggunakan fontnya Harry Potter yang rasanya pengen gue ganti. Overall ya desain boxnya memang nggak terlalu memuaskan. Sekarang kita move on ke unboxingnya. Saat gue membuka boxnya, di dalam kita akan mendapatkan keyboard itu sendiri, key puller, dan juga cadangan keycap yang warnanya rainbow setengah norak. Buat keycap yang warna-warni ini hanyalah bonus pembelian keyboardnya sampai akhir Januari. Jadi yang beli keyboardnya Februari 2020 ke atas, ya sayangnya kalian nggak akan dapat bonus keycap ini. Keyboard ini sendiri bersifat TKL alias nggak punya numpad di sebelah kanannya. Kalau dilihat-lihat dari samping keyboardnya itu sudah landai, tapi kalau mau lebih landai lagi, keyboard ini masih punya 2 feet di bawahnya yang bisa mendongkrak keyboardnya lagi. Tapi dari pengalaman gua, keyboard ini sendiri typing angle-nya nggak begitu enak alias nggak terlalu landai banget walaupun kakinya ini udah dipasang. Build quality keyboardnya bisa dibilang cukup oke. Memang terbuat dari plastik semua, tapi plastiknya ini lebih solid apabila kita bandingkan dengan Vortex VX7 yang juga menggunakan Cherry MX. Keycap yang original berasal dari keyboardnya sebenarnya lebih solid daripada yang gratisan. Yang gratisan itu baru dipakai beberapa hari, hurufnya udah agak hilang-hilangan. Tapi gue sendiri kurang demen sama fontnya yang sering banget gue temuin di keyboard-keyboard gaming murah. Di fontnya ini sendiri, ternyata gue bisa tahu kalau fungsi-fungsi keyboardnya itu banyak banget. Media button ada, kalau mau buka email ada, buka browser ada, explorer dan kalkulator juga bisa langsung instan. Lalu insert, home dan teman-temannya dipakai buat ngatur backlit mode-nya yang banyak banget. Backlightnya ini sendiri hanya ada warna putih aja, dan backlightnya juga bisa diatur brightness-nya kayak laptop. Agak lucu sih, tapi buat beberapa orang mungkin mereka butuh ngatur brightness backlit. Notification light buat scroll lock dan caps lock agak lucu ditaruhnya di sini, dan kalau gue sendiri bilang ini kurang bagus penempatannya. Kabel dari keyboard ini sendiri panjangnya standar, tapi untungnya kabelnya sudah braided. Pengalaman gue tentang switchnya, jujur ini kerasa nyaman banget. Apalagi kalau udah seminggu pembiasaan, switchnya yang merupakan Cherry MX Blue ya memang clicky banget. Tapi rasanya agak berat mungkin karena keycapnya. Kalau aja keycapnya diganti sama yang bentuknya lebih ngikutin jari, gue yakin ini bakal empuk banget buat dipencet. Spacing antara keynya cukup luas, tapi jadinya keyboard ini bezelnya nggak tipis-tipis banget alias bodinya cukup tebal. Yang terakhir adalah drivernya. Di sini gue nggak sukanya ternyata semua barangnya Sades punya driver yang berbeda-beda. Harusnya sih satu aja drivernya agar bisa dipakai di semua barang-barangnya Sades, kayak kalau Razer kan ada Synapse atau Logitech G ada G-Hub. Tapi di softwarenya ini gue baru tahu kalau ternyata keyboard Dragon Wolf ini bisa dimakrokan semua tombolnya. Jadi kesimpulannya, Sades Dragon Wolf adalah salah satu keyboard Cherry MX yang memang worth it banget untuk dibeli. Harganya cuma Rp750.000, terus juga udah dapat Cherry MX Blue, kabelnya juga udah braided pula. Terus kalau misalnya ngeliat ke build quality-nya, oke banget lagi. Kalau misalnya kalian nggak suka dengan font-fontnya Sades seperti gua, kalian bisa aja beli
font atau keycap yang lebih bagus, yang mungkin PBT, yang kalau misalnya kita lihat-lihat bisa lebih estetik daripada si yang Sades punya ini. Apalagi kan kalau yang gratisan Sades punya, seperti yang gue udah bilang tadi, hurufnya berapa hari gue pakai udah mulai hilang-hilangan. Padahal gue juga nggak begitu main terlalu ekstrim di keyboard ini. Kalau misalnya kalian mau tanya-tanya lagi tentang keyboard ini, kalian bisa tanya ke kita langsung di komen di bawah, atau kalian bisa join channel Discord kita bersama dengan para tech YouTuber lain, dan di situ kalian juga bisa pertanyaan kalian dijawab sama orang-orang yang ada di forum tersebut. Linknya akan gua taruh di deskripsi. Terakhir, jangan lupa like, share, dan subscribe. And as always, have a nice day.